Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona, angni bimingkon Tinku Birgo CH Marak ine minga. Na·simang niaienga Car Point Tech channel-ko. Ripengrang, da·alba anga na·simangna mingsa video gitalko ra·baaha. Uan ong·a na·simangna gari salanio niamrangko uiate, ma·siate on·na gita. Bang·bata manderangan junction-o maidake salna nanga uarangko ma·sirokja, bagita re·na nanga uarangkoba uitokja. Anga angni mesokatna man·a gita na·simangna mesokatenga, somoirang jakchakjani a·selo na·simangna. Indiba anga man·a dipete na·simangna agan talate on·angen. Na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e aro chakchike nibo aro uie ma·sie rangna jotton ka·bo. Anakode joljol an·ching video-ko a·bachengangna. An·ching gariko ramaona ba sorokona salengon dingtang dingtang sorokrango line-rangko nika. Uan road marking ong·a, road guidelines-rang ong·a. Ua road guideline-rangko ba road marking-rangko an·chingara uie ma·sie rana nanga. Maina uan an·chingnara soroko ramao gari salaniode an·chingna guide ka·enga ba uiate ma·siate on·ani ong·a. Uni gimin an·ching ua road marking ba road guidelines uarangkode an·ching sakantian uie ma·sie ra·na nangchongmota. Indakemina anga na·simangna iano road guidelines-o ba road marking-o an·chingara maidake salna nanga, uarangko bang·a bang·gija na·simangna agan talate on·angna am·enga. Uan road crossing aro double solid line, broken line aro solid line, broken line. Uandakgipani bidingo anga na·simangna agan talate on·angna am·enga. Niangbo na·simang sulsul ia video-ko. Crossroad ine aganon uan jakra jakasi aro tongtong re·angna man·gipa ramakon agana. Left side, right side aro straight, jekon agangenchim ong·ode. Road crossing soko na·simang pangnan traffic signal ba traffic light-ko nina gualnabe. Red-de uan ong·a stop, yellow-de uan ong·a wait, aro green-de ong·a go. Na·simangan na·simangni side tangtang bachi re·angna am·enga, uno guachipakna na·simangna green chingjokosa, green light chingjokosa re·angbo, tongtong jakra aro jakasi re·angna nanggenchim ong·oba. Left turn ba jakasi re·angnade pangnan na·simang jakasini indicator-ko blink ka·bo ba indicator-ko so·bo. Uni ja·manosa na·simang re·angbo, na·simangni side-china re·angna nanggipachina re·angbo. Na·simang jakasichi re·angna am·eode uan pangnan jakasini indicator-ko so·esa na·simangko watengaha ong·ode na·simang re·angbo jakasichina. Left side-nade na·simang left side-china re·angna man·gen indicator blink ka·e. Right turn, na·simang jakrachina re·angna nanggenchim ong·ode, uan jakrani indicator-ko so·bo ba blink ka·bo. Aro uni ja·mano na·simang ia arrow green colour-chi ba tangsekchi segipa arrow gita rakemna ua gitasa jakrachinade re·angbo. Jakra ba right side re·angnagipade uan angni da·o arrow tangsekchi mesokatgipa u gita dakemna na·simang re·angna nanggen. Indicator blink ka·emna ba indicator so·emingna na·simangko bataha ong·ode. Straight ba tongtong re·na na·simangko watengaha ong·ode, green light-ko chingaha ong·ode, na·simang maming saloba hazard light-ko so·emna re·nabe. Na·simang pangnan an·ching nikenga, hazard light-ko so·aemna re·angaia tongtong re·angnagiparang. Ian totally wrong ong·a. Maming saloba hazard light-ko blink ka·nabe ba so·nabe tongtong re·naode. Na·simang tongtong re·nade hazard light-ko jakkalja, uan hazard ine aganchode indicator dongbriko apsan so·gipa. Na·simang chanchinaba donga, tongtong re·nara maidakgipa signal-ko ba maidakgipa light-ko so·na nanga. Tongtong ba straight re·angnade na·simangko watenga ong·ode, na·simang green light chinga ong·ode, udi na·simangara signal on·e dongna nanggen ba nangja, signal mamingkon jakkalna nangja, tongtong re·nade na·simang jatchio dongna nanggen. Jatchioni na·simangko uan green light chingaha ong·ode, na·simang uan jripjrip re·angna man·gen, jakra jakasi re·angna nangja, na·simang tongtong re·angna nanga. Uni gimin, do not blinking hazard light, so go straight inemna agana. Uan tongtong re·angnade maming hazard light-koba so·na nangja, tongtong re·angbo jripjrip. Tongtong ba straight re·angnagiparangde maming indicator ba hazard light-rangko so·gija dongna nanggen ba jatchio dongna nanggen aro na·simang ba straight re·angna green light chingaha ong·ode na·simang re·angna man·gen tongtong. Zebra crossing, ia zebra crossing-na skang pangnan gisik ra·bo, na·simang red light chingaha ong·ode, zebra crossing-na skang stop line donga, stop line-o gariko dongdipna jotton ka·bo. Zebra crossing-o na·simangko touch ka·a ong·ode, na·simang fine gamna nanggen. Stop line-o pangnan stop ka·e garirangko dongdipna on·bo. Aro na·simang mandeko re·chengna on·bo, ua mande re·chengna nanggen, ua zebra crossing gitade pedestrian crossing ine agana, ua gita mande re·na nanggen. Uni mande re·ani ja·manosa na·simangna green sing·jokosa na·simang re·angna man·gen. Ia line-kon white solid line ine mina agana. Iano maming saloba na·simang lane change ka·nabe. Gari ge·sa ge·giminkode na·simang ia na·simangni lane-o overtake ka·na man·gen, indiba lane-kode maming saloba change ka·nabe. Ba paksachinade re·angnabe, jekon aganode anga ino cross on·e donenga, unode uchinade maming saloba re·angnabe. Lane change ka·nabe. Ia bang·gijasan ong·a, uni ja·mande an·chingara broken ong·a, broken ong·ode an·chingara lane change ka·na man·a. Maina na·simang iano lane change ka·genchim ong·ode ua mikkangchiniba gari re·bagen, aro mikkangchini gari re·bagipa baksade an·chingara nanggrikgen ba chatinggrikgen. Uni gimin na·simang pangnan ia solid line-ode, white solid line-o pangnan ia an·tangtangni lane-on gari ge·sa ge·giminkode overtake ka·bo. Ia line-kon yellow double solid line ine mina agana. Ia line-ode maming saloba na·simang gari ge·sa ge·gipinkoba overtake ka·na nangja ba batsekna man·ja. Ia solid line ba, ia banobade yellow donga, banobade white donga. Ia white line ba ong·kan, yellow line ba ong·kan, uno maming saloba na·simang gari ge·sa ge·gipinko overtake ka·nabe aro lane change ka·ani giminde mamingkoba chanchisrangnabe. Iakon broken white line ine mina agana. Ia broken white line-ode gari ge·sa ge·gipinko overtake ka·na ba lane change ka·naba man·gen. Na·simang paksachina re·angen nikatenga, lane change ka·naba man·a, ba gari ge·sa ge·gipinko overtake ka·naba man·a. Iakon solid or broken white line ine mina agana. Ian solid line donggipade ia jakasichimang nikenggipa solid line-ode na·simang gari ge·sa ge·gipinko overtake ka·na man·jawa. Indiba ia jakrachipak nikenggipade na·simang broken line donggipachipakde na·simang gari ge·sa ge·gipinko overtake ka·na man·gen ba uchipakni re·baenggipade gari ge·sa ge·gipinko overtake ka·na man·gen. Indiba ia line chipaknide, jakasi line chipaknide maming saloba gari ge·sa ge·gipinko overtake ka·na man·jawa. Ikon agana solid or broken white line ine mina. Ui ma·sirabo pangnan. Iasan da·alni video-de, mitela sakantikon, ia video-ko bone aro chakchike nisoanina ka·donga aro bebera·a, na·simang ia angni video-ko niksoe nisoenba, na·simang uie ma·siranggnok ine mina ka·donga. Indakeming, mikkangchi ian dake apsangipa skiani video-rangko niksotaina nisotaina ska ong·ode, ka·sapae na·simangni channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Jedakode angni gital gital skiani video-rangko upload ka·ato skanggipa notification-ko na·simangan man·sona gita aro na·simangan skanggipa angni video-ko niksoe nisoenba uie ma·sirana man·a gita. Da·alnade iano dondotea, nisoenggipa sakantikon mitela aro bye bye. A·chik a·song tangbangchina. Apsan skang ia mama Tingko mitela ska, jedakode bia je dakgipa an·ching video-rangko an·chingna mesokaha. Traffic rule-rangni gimino. Maina an·tangba traffic rule-ni gimino dakni ma·sigipa ong·jachim, bia bini YouTube channel-rango agananichi anga da·alo bewalkon anga ma·sie man·a. Uni gimin anga mama Tingkoko bilongen mitela aro anga dipade bina support-ko ka·china anga bilongen mitela ina agre. Nangni mama Tingko chingna an·chingna skiengachim. Bilongen namnika anga ong·a aro mitela amikone.